I versi molto belli, tra l'altro, del secondo brano che ascolterete, che è intitolato Primos Bolos e che è proprio un canto di primavera. Torran sas nodidas bellas grundas, sas caras premurosas rondinellas. Più canto di primavera di questo non si può. E il, niente, eh, lo presenterò l'altro brano perché ha necessità di una presentazione particolare perché esce un po' dagli schemi delle rassegne corali sarde. Quindi per il momento ascoltatevi ancora il coro Bonacato in Primos Bolos. bim bam bum. Bo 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 e bim bam bum. De parentes amigos e fadales sun sas boghes fuiditas in aera cun canzones antigas e noales fin'a boghes amigas furisteras de parentes amigos e fadales sun sas boghes fuiditas in aera cun canzones antigas e noales fin'a boghes amigas furisteras fin'a boghes amigas furisteras. In sos chirrales de sa 'idda mia cando 'undinada morrer su 'eranu. Azo sentidos bellas boghes In sos chirrales de sa 'idda mia, cando ti falat modde su 'eranu, benia lassende sos signales pro custas deghes bellas primaveras. Ispràghini sa durche melodia beciandende sos cantos de beranu Ispràghini sa durche melodia beciandende sos cantos de beranu Sos cantos de beranu de sa 'idda mia cando 'undinada morrer su 'eranu In sos chirrales de sa 'idda mia cando 'undinada morrer su 'eranu Cando 'undinada morrer su 'eranu Cando 'undinada morrer su 'eranu. A nome di tante altre persone, così m'ha detto, ha presentato questo foglietto e dice che siccome in occasione della prossima festività in onore della Madonna di cui il coro stesso porta il nome, cioè l'anniversario dell'incoronazione, avremo il piacere di ascoltare la canzone Maria lassù. Ora, io ho detto semplicemente, io mi farò portavoce, Starà a loro poi decidere se vorranno farla o meno, se vorranno aderire o esaudire o meno questa richiesta. Sta a voi, la volete fare? No, visto che siete, è un pezzo in più diciamo, però visto che siete gli organizzatori, che sulle vostre spalle c'è il peso, grava il peso dell'organizzazione, eccetera, eccetera, visto che siete a casa vostra, visto che con quest'anno avete iniziato l'11° anno della vostra attività, domanda retorica, la volete fare? La facciamo. Maria lassù. Quali sono le prossime tappe, nel prossimo futuro proprio? Allora, intanto è in preparazione il nuovo disco, che è, siamo un po' in ritardo, ma come sempre le altre attività corali sapranno bene cosa dico, non si giunge mai puntuali alla data, quando si decide di, eh, di programmare un evento come può essere un'incisione discografica ci sono sempre dei problemi perché o non si è contenti della, della performance, perché comunque eh, ogni volta che un coro viene ripreso da un impianto di, di registrazione non dà mai il 100%. Eh, quindi dovrebbe uscire entro i prossimi mesi, speriamo. E poi continuiamo imperterriti il nostro percorso sulla ricerca e sulla valorizzazione dei poeti, dei poeti di Bonarcado, che abbiamo visto sono di ottima penna. Grazie, in bocca al lupo, grazie veramente per quanto ci avete offerto ancora una volta questa sera e grazie anche per l'organizzazione di questa magnifica serata. Grazie ancora al coro Bonacato di Bonarcado. E passiamo a un altro raggruppamento. Stavolta si tratta di un raggruppamento polivocale. In su monte collocada servide de norte guía. vita.